Roedd yn euan mae Dani sang ymhell cyn i'r Steddfod ei hun ddechrau, a degau'n rhagor wedi siomi wrth y drws. Welodd tre Dinbych mae erioed y fas rwyd lyded. Nagos i 100 o gystadleuwyr o bob cwr o Gymru, ac enwa'r gwahanol grwpiau y casgliad mwyaf gwreiddiol welsoch chi erioed. O'r cerddwyr a'r trwbadwrs, i lisia'r felyn a'r tebodd piws. Ond i gael gwybod ychydig mwy o hanes y Steddfod ryfedd yma, mi awn ni allan am eiliad i gael gair a dau o'r trefnyddion. Mae rwy'n di hen gynnefino clywed sôn am binacla pop, ond rwan Steddfod Bop. Be nath i chi feddwl am hyn, Mr Bob Monesodwy? Wel, mwyn llenwi neu'r dref yn Dinbych, rhaid chi feddwl am rhyw syniad newydd mwyn cael elw a rhywbeth neu gilydd. At bwy mae'r elw yn mynd tro yma? At elwyd y bobl ifanc yn y dref o dan capel mawr. Mis nan oedd Roberts, fel yr ysgrifenyddes, faint o waith trefnu sydd wedi bod ar beth fel hyn? O, mae'n edrych dipyn o waith trefnu, achos da ni wedi gorfod gyrru rhaglenni bob rhan o Gymru a trefnu beirniaid a hysbysebu digon arno fo felly. A sut ymateb ydych chi wedi gael o safbwynt cystadleuwyr? O, ymateb rhagorol, mae'n bron iawn i 100 yn dod yma hynny cystadlu. Dwi'n sylwi mae chydig iawn o'r enwau mawr ym myd y pop sy'n cystadlu. Mae pam, ydych chi'n meddwl? Wel, y pwrpas da ni yn gyfeirio, oedd trio cael dwy'n lleisiau a gwynebau a hwyrach caneuon newydd i fewn. Fel gystadleuaeth gan pop sydd wedi cael yma gan endigedig. Dwi'n meddwl bydd Cymru ni chanu i gyd gyda'n blwyddyn. Mae'r rhagyn i golli mwy o'r cystadlu mewn i fewn ôl. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau.